Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен Telegram-каналехь хаам бина, ТӀехьа-Мартан кӀоштахь дӀаяьхьначу леринчу операцехь тӀемало вийна аьлла. Кхиамза дӀаяьхьначу контртерроран операцехь ТӀехьа-Мартан кӀоштахь вийна гӀаттамхо Байдулаев Казбек. Ницкъалойн агӀонах цхьа а лазийна я вийна а вац. Даим санна говза вовшашца дагабуьйлуш лела полисхой, яздина Кадыровс. Нохчийн куьйгалхочо дийцарехь, 2012-чу шарахь дуьйна лехамашкахь хилла ву Байдулаев. Герзаш лелош вовшахтоьхначу тобанца хиларна, цунна дуьхьал айдина бехк-зуламан гӀуллакх хиллера. Регионехь хьал дӀанисдина, паргӀат ду операци йирзинчул тӀаьхьа, диттина дозанаш а дац. Маьрша дӀасалела йиш ю, боху Кадыровс. Ткъа «Кавказский узел» агенталло дӀахьедо, ТӀехьа-Мартан кӀоштахь вийна аьлла Кадыровс вуьйцу Байдулаев Казбек гӀадужу баттахь Серноводскан кӀоштахь хӀаллакбина гӀаттамхошца вийна аьлла хьалхо кхайкхина хилар. Йийсархой лоьцуш теракташ лелийна 1995-чу шарахь Басаев Шамил куьйгалла дечу тобанца Будённовскана тӀелатар дина аьлла бехке вечу Даудов Аслан 13 шой 6 бутт набахтехь яккха хан яьхна прокуроро. Даудовн дов Къилбаседа Кавказан гонашкарчу тӀеман кхело хоттуш дара. Цунна бехке диллинера терроризм, бандитизм лелор, маьрша бахархой байар. Карарчу шеран дечиг-баттера гӀадужу батте кхаччалц динчу жамӀашца Оьрсийчохь нах балар лакхадаьлла го тӀаьхьарчу 9 шерчохь. Росстатан зерашца РБК-с довзийтина и терахьаш. ТӀаьхьарчу шерашкахь мелла лахделла гора баларш. Ткъа коронавирусан инфекцин пандеми яьржичхьана цӀеххьашха терахь лакхадаьлла боху талламаша. Росстатан ларамца 67 эзар герга велла стаг коронавирусан уьнах кхелхина лоруш ву. Ткъа 62 эзар стаг валар Ӏедалша довзуьйтуш доцучу бахьанашца нисделла ду. Эпидемица къийсам латто Ӏалашонца вовшахтоьхна оперативан штабо ковидах кхелхина боху 47 968 стаг. Доьдучу шеран юьйчу хенан чохь верриг а велларг ву 1 миллион 660 стаг.